Ya, kesangai kam perkempun ulang tahun si tading-tading. Habis. Iya, masuk anak beru. Iya, anak beru. Tadingken lebe kesidahindu dapur ena. Anak beru. Anak beru Sitepu mergana. Ganti laguna Bang Juang, kam pe ku jadi, Bang. Kocakken dulu. Oi, pemeli ini. Iya, anak beru. Supur Sembiring mergana, ersikap-sikap kam guna nehken bunga bening. Mana? Man banta anak beru di dapur, sikap kita. Bantu pinggan cetak, siapken lau burihen, ras mangkok negina, bage pe ras lau inemen. Oke, enda kita karena gamet ngenca, ela dekah. Ia, man bandu Supur Sembiring mergana. Supur Sembiring mergana, ula kam si tading-tading. Kalimbubu Singalo Lumas, bage pe ras temanndu sedalan kerina. Ersikap-sikap kam singalo perninin ras tikes. Gandengku saja. Dung si e, kam singalo perkempun. Oke, menikah. Karena kita gamen kita tandai sireh kucinta, sekaligus saja kita kerina. Oke, kami singalo Lumas, ikut singalo perninin, ikut terus singalo tikes-tikes. Singalo tikes-tikes ko, singalo perkempun. Oke, menikah kami. Sekali lagi, pengumuman, ada mobil mau masuk. Mohon kepada kita yang memiliki kereta, digeser. Ada mobil mau masuk itu. Nggak bisa masuk. Ganti laguna, Bang Juan, anak kami. Iya, anak beru Sembiring mergana. Anak beru, iya, iya. Anak beru. Ya, adi kerna panggung enda, panggung Pak Suhu enda kerna panggung. Cuman terjebaklah kari singatusta. Ya, atur. Ya, salam lebe. Meriah ukurndu ngalokensa, berarti meriah kam ukur kami ngalokensa. Kami banci nca notoken. Kami cuma bisa mendoakan kam panjang umur, sehat, erlancarna rejekindu, lancar pendahinndu. Bage nca toto kami. Man bere-bere kami ras anak kami, Wadea, ini kam udah menikah ya kan, jadi banyak udah tadi ajaran yang dikasih tahu sama kalimbubu, banyak juga nasihat, sama-sama belajar. Jadi harus ada kasih, harus ada sabar dalam pernikahan. Dalam setiap pernikahan itu pasti ada cobaan. Jadi macam mana caranya belajar? Belajar itu perlu landasan iman, kam kan baru pindah. Jadi harus diajari ya, bere-bere kami, ajari anak kami ini menjadi muslim yang baik. Jadi kam harus bisa jadi imam yang baik. Dan bekerja itu harus bisa menyimpan, kelengi ulihndu encari, kalau orang Karo bilang. Jadi kelengilah rejekindu biar bisa bangga nanti kam bikin orang tua. Udah. Kita i bas kesempatan enda man bandu, anak beru si kelengi kami. Jadi kami si mewakili segala man bandu, kami ras anak kami. Doa kami, ini kerna nimpaken anak si mbelin ini. Meterem bage, saja ngenca. Wah, nimpaken anak si mbelin ini tanggung jawab lebih besar. Janah i ja ndai enggo pehagandu kami, kalimbubundu usaha me. Bage pe kam kerina sukut mergana. Enggo aloken kami kata bage, kerna pengalon kami, kerna nimpaken anak si mbelin bani domma bage bisa. Saja ngenca kuakap kekalahen kami pe, bage keluarga, tapi kata, adi teh kami bage bage. Paling lang ikataken kami lagi si dua bage kalak kami. Si ngaloken perninin e, gelah metumbung kami kan tete, saja kita pokok si salahna. Tengah dalan beri kami meranggotakan, adi kataken di bage-bage mani, pelengana pe, pasti pang aku ngatakenca. Kerina kita labo menurun aku ni. Tapi i ja bas kam nimpaken si mbelin, sangap kam kerna ngajarken. Ngajarken kempu kami. Sehat-sehat kam seh sura-sura. Bage pe man Bang Yahmin, abang ni lagi. Pada nari kita kamu standar, Bang. Nah, tadi saya sini bukan saya apa kan, mau nanya. Nah, ini kita kan bukan sekedar jumpa di acara pesta ini kan, enggak kan? Selamanya kan. Nah, jadi semakin erat itu maka selamanya saya bilang, udah kami terima tadi pengalon kami tadi malam. Jadi udah bisa dibilang bahasa Karonya udah diikat usaha ini persaudaraan. Jadi apapun besok, tak ada pesta kecil besar, bilang kami itu tandanya bahwasanya kita sudah berkeluarga. Nah, kan udah kubilang tadi. Pertama lebe, selamat dan sukses kami man masa arah kakak. Bage pe Bang Yahmin ras kakak. Lo nambah ka kempu kami. Jadi, emnya janah pe sehat-sehat kita kerina. Bage pe man kempu kami duana, di rejekindu sangap kam cari, jumpa kam anak diberu rasken anak dilaki. Aku pe terteng-terjeng bage me ngenca aku nggeluh ercakap. Bujur, isen si mate. Kam, man kam silih kami ras turang kami. Kami dagam tuhu bangga, e maka belapangkan kami. I ja dagam kam nggit menerima malu-malu bere-bere kami. Sahken jadi merga Sembiring. Teklah kam silih turang. I bas pengalo-ngalondu bagenda kam Dibata mereken pasu-pasu limpah bagi bandu. Nggit kam pengena-ngenasa bagenda kam sada kebanggaan. E maka ni kami dagam tek kam, dagam Dibata mereken pasu-pasu si limpah bandu. Jadi kami pe dagam ertoto man Dibata man bandu duana, segelah enda nari dua wari enda sehat-sehat kami. Segelah nanti pagi kan cawir metubah jemuru. Jadi, man kam pe dagam orang tua Tongat enda bisa bahasa Karo, enggak? Jadi kam pun udah sah jadi orang Karo, udah marga Sembiring. Kita silih. Jadi, kuakap man kam silih kami, saha, enda pagi dalam tugas-tugasndu. Mabai kami ku kalimbubu. Nah, kam labo kan tandai sa kami, ya. Jadi, dah kam ntah kutari pagi pe kami erkena, ntah kam pe pagi man kami dan erkena kam lah. Mabai sa baik sa kami. Oke, enda harapan kami. Jadi, man kam pe dah kam bere-bere kami. Kalau mama nanti tanya, "Marga apa?" Sembiring apa? Sembiring Milala, Sembiring Karo. Itu kalau orang Karo itu kan marga itu cukup mahal. Tahu kam berapa semalam kami dapat itu amplop itu? Nah, kenca kam jadi marga Sembiring. 146 juta. Itu dari mana biar kam tahu, jangan nanti main-mainkan. Siapa pun nanti tanya, kam bilang marga Sembiring Milala. Nah, mulai dari sekarang harus kamu belajar bahasa Karo. Kamu dah jadi orang Karo. Nah, mana kamu nggak tahu, nanya sama bapak kamu. Nanya sama mama. Harus memang. Jadi, kayak bere-bere kami punya perempuan, kalau masuk dia ke keluarga kam, kam pun harus sudah kam didik dia. Sebab kita kan lain suku. Cuman ya lain suku pun kita jadi satu. Jadi itu pun nanti kam bawa dia ke adat suku kalian lagi gitu. Jadi kalau kam pun masuk ke suku kami, harus kam ikut suku kami. Nah, jadi kan kalau memang kayak tadi pun aku udah juga cerita, sampaikan tadi pesan-pesan, ya kan? Jenda senang riah kan ukur kami, kami tengah-tengah jabundu, enggo tambah bere-bere kami, enggo tambah gelang kami. E maka, jenda nari ke depan sampai sehat-sehat, sehat-sehat lah turangku, Bener rejekindu, panjang umur, murah rejeki. Bage pe man bere-bere kami, ras kela kami, adi i bas wari si enda, kam enggo masuki perjabuan si baru, e maka ning kami, jaga kebadianndu, janah kelengi perjabunndu, kelengi ulinndu ncari. Segelah kai ka pagi si urat-uratenndu, e ka ibereken Dibata ku tengah-tengah jabundu. Bujur. Kerna piga-piga wari si lewat enggo kam reh ku rumah, erkata, kam, i bas si latih ras pematana nindu. Enda kami enggo reh rebih nari seh ngasa gundari. Tapi ntah piga-piga kalak enda ngenca kami si seh, ntahlah bagi ukurndu, jenda ola tama sangkut ku ukurndu. Bage pe ras pengurupi kami, ku kam, baik ku puang kami, emkap Karo mergana, ntah i ja kekurangan-kekurangan kami, bage pe nakan, bengkau, ras lau burihen, bage pe ndai ras lau inemen enggo idangken kami, tapi ntah bagi si kurang kak ndu carana kurang mejile, ku kalimbubu ras puang jenda ola tama sangkut ku ukur, kami pe gelarna ngenda ngenca, kula kami enggo menda galang, enggo mbelin, enggo menda metua, tapi rukur lenga bo ngasup bagi si niarapken. Lebih kurangna, Bage me ning kami man bandu kam kalimbubu kami, ola tama sangkut ku ukurndu. Bage gia ndai ntah pengimbangken kami ama ras ndudurken isap bage pe kami ndai ku puang ni puang. E bage me ngenca beluh kami, ntah i ja kekurangen kami, erbelas kam kari bas panggungndu, ajar-ajarindu kami, anak berundu bage pe ras anak beru menterindu, bage me ning kami. Jadi jenda aku pe labo panjang lebar erbelas. Si pertama, man permen kami, Suwardi Sembiring, sekarang kamu udah ditabalkan Sembiring marganya. Jadi kamu hargai itu, bahwa kamu itu Sembiring, sudah jadi anak dari Bapak Sembiring marganya sama itu ibumu. Kan gitu kan? Jadi kalau sudah ditabalkan marga, pelajari, karena ini cara adat ini, pakaian kamu ini udah pakaian adat. Jadi adat Karo itu bagaimana? Belajar nanti di rumah sama bapaknya dulu. Nah, juga sama abang kami yang dari Pasar Enam sama ibu, mana tadi? Oh, iya. Jadi kami pun permen kami nih, kami bilang permen. Sebenarnya anaknya ini, tapi karena Sembiring yang ngambil jadi permen. Jadi dikarenakan permen kami pun mungkin belum ngerti di adat Jawa, jadi kami mohon permen kami pun diajari nanti adat Jawanya, Bang. Itu kami harapkan. Jadi kalau bahasanya, bahasa Jawanya barangkali lan niki lit tiang Karo, tapi mboten semerep bahasa Jawi ning ngoten to, Mas, ya. Jadi itulah kira-kira. Jadi ini lebih kurangnya itulah yang kami sampaikan. Selamat kami bilang sama impal kami, usaha beru Sembiring sama turangku kami udah mengangkat anak jadi anak nomor satu di rumah. Itulah adikmu semua yang di rumah. Tiara dan adiknya dua laki-laki lagi, ya kan? Nah, itu. Jadi itu aja yang perlu kami sampaikan. Bage me ning kami, kalimbubu kami, Sembiring mergana, lebih kurangna ola tama sangkut ku ukurndu. Kami kalak si kurang beluh ndai. Ntah i ja kesalahan kami, i je maafkenndu. Bage me ning kami. Iya, jadi esensi. Enggo berekenna kita kesehatan, janah kai pe la lit si kurangna. Sentabi aku lebe man kalimbubu, emkap si ngalo perminen, ciken-ciken, ras perkempun. La ketadingen si ngalo ulu emas. Kalimbubu kami, kalimbubu kami, ntah kurang japa gia ndai perban kami man bandu, ntah deba kin ndai pe labo lit ka sempat pe tercakapi kami, bage pe ola kam, ola tama-tama ku ukurndu, enda daging ngenca enggo metua, tapi lalap kam denga bau ukur. Em, kalimbubu kami, ola kam menggelut, bujur ning kami kerina man bandu, bage pe tempatkenndu kam reh ku kerja enda, lako petunggungken kami, Sembiring Melala mergana kerina, bage pengkepkepndu kami, kalimbubu kami, enda kami ngataken bujur. Nindu ndai ntah ja, wa kurang pengkimbangken ama, ras pengidangi kami ntah kuat tasak nakan ras ulen nindu ndai, ntah ja kekurangen kami. Ande bas kami, kami sukut Milala batangna, la lit kap kami si kurang-kurangna. La lit si kurang odo kurang adi la lit. Masalah pekimbangken ama pe enggo pas kap kami. Saja ngenca ande kita manusia lit nge rusur kerina kekurangenna. Jadi enda pe la kam kataken kami bujur melala man bandu anak beru kami. Enda labo pagi kami beluh mulihken kinilatihenndu e. Saja ngenca ertoto kami man Dibata, Dibatalah pagi si masu-masu man bandu kerina bage pe permen kami ningku lebe sekali mbas si kitik arah si galang. Tuhanlah pagi masu-masusa ras berekenna man bandu kesehaten simpar bas Dibata nari. Foto. Iya, lanjut. Dah, gelah, begelah ni dapet. Bege me ni ndai. Lanjut. Dua ulang. Iya, anak beru tua ras. Iya. Melangkat. Berhasil. Satu, dua. Enggo kam Sembiring mergana kalimbubu kami. Nah, mari, Bang. Ya. Satu, dua, tiga. Gelah anak beru ka. Kam sukut Sembiring kalimbubu kami. Itu semua bisa terturut payah keluarga. Oh, berangkat, saya berangkat nari babana ku Candi Meriah. Totona, gelah rezekindu erangkat-angkat, bage pe kam jadi jumpa meriah. Bage me nina. Enda anak beru si. Iya, enda anak beru si menteri. Enggo kak kena si menteri, enggo dung kak arah. bas wari sekalenda kalimbubu, i bas wari sekalenda. Enda bagenda kepe nanamna anak beru, anak beru kami si rulo. Toto patut kam susahken kami kalimbubu, man bandu kerina anak beru. Oh, man bandu kerina anak beru. Ternyata bujur ngenca seh kalimbubu anak beru. Kucabundu segala-segala. Jumpa rezeki sehat-sehat anak beru. Gelah tungkek kerja kami anak beru. Kam dahiken kerja kami. Ersigar-sigar kerina si bulung kenas langi ruda. Suan bulu jadi pecamen. Si merbage aku rebeh las kurang. Kai sura bage dapet kurang. Kai sura bage dapet. Ya. Ya, enda, kerna kam godang rende, pergolong-golong kami. Terus ikut kam, tinggal ciken-ciken bagi pedas bereza tinggal luluman. Tungkari kam landek, ku amak duka kam. Jadi, landek, terus ke kalimbubu kami Sembiring mergana landek isa. Makan anak beru. Alu me gendang, landek me kita ras rende, sada pengoda pengole, totoken wari mejile, maka buah ko page, buah ko page, maka buah ko page, buah ko page. Si palu me gendang, Kam Sembiring mergana, terus. Sada pengoda pengole, totoken wari mejile, maka buah ko page, buah ko page, maka buah ko page, buah ko page. Payo nge nindu bage, tuhu nge nindu min bage, gelah meriah ertutung, meriah ninta pules. Maka pulung-pulung metunggung. Maka pulung-pulung metunggung. Iya, anak beru. Lanjut, anak beru. Si palu me gendang, landek me kita ras rende, sada pengoda pengole, notoken wari mejile, maka buah ko sawit, buah ko sawit, maka buah ko sawit, buah ko sawit. Payo nge nindu bage, tuhu nge nindu min bage, gelah meriah ertutung, meriah ninta pules. Kali-kali pulung-pulung metunggung, segelah kali pulung-pulung metunggung, pulung metunggung nande. Enda man bandu kam, kalimbubu kami Subuk Sembiring mergana. Enda terakhir, dua, i bas randek enda, la tegindu puang ni puang kami. Kuseh kam, erdalan ras penganten kerinana. Oh ya. Joget sana. La tegindu. Ya. Terus ya. Iya, dung kari si kita pe ikut anak beru, dukung. Oke ya, sekali dung. Iya, dung, dari dung, tinggal kendaraan pudi, terus kari kita berikan tenda, dia makan kari, bodong kita tenda. Iya, terus kita dalam cerita. Iya. Enda gendang enda lagam gendang kalimbubu kami bage pe ras puang ni puang kami. Enda jenda pe kami enggo tedis, enggo ras-ras kita landek, enda enggo salami kami kam kerina. Baik kam puang ni puang kami, kam si ngalo pergempur peringin siken-siken bage pe ras si ngalo lumat. Enggo isalami kalimbubu kami Sembiring mergana. Bage pe ras kami anak beruna ras anak beru menteri. Enggo me ndai lit 11 kalimbubu kami Sembiring mergana. Bujur kami man bandu kam kalimbubu kami Sembiring mergana. Lebih kurangna, enda kencan kita begini kami ngasup. Erban si mehulina, enda si mehulina bas kami. Tapi adi ntah kurang japa, kaptu, enda la taman emas atur kubur. Enda gendang enda puang kami, enda tu gendangndu, pengadi kam landek kami lebo pang, e maka enda kari seri jabaten si ngatursa. Man bandu seri jabaten, aturndu. Jadi enda. Pertama-tama, selamat ning kami man bandu, kalimbubu kami, kam duana, enggo pejabuken anak. Toto kami man bandu, man Dibata, gelah kam sehat-sehat, jenda nari ku lebe, ola lit alang abat i bas perdalanen nggeluh. I jenda kami teran anak beru, mohon maaf man bandu i bas perlakon kami, mulai dari nderbih, aku nderbih denga ikut je. Waktu muduni labo ikut aku je. Mulai nderbih nari ngasa gundari, Bagenda ngenca kinibeluhen kami. E makana i bas perlakon kami enda, andena la pas bas ukurndu, bas si enda kami mohon maaf. Jadi selanjutna man permen kami ras anak kami. Kuakap ku jenda kam lebe, andena bicara alangenndu pe kami ntah kari labo bah ukurndu kami ngerana bage ia. Nah. Kai galalaken bage ia. Situhuna toto ras pedah, pedah enda kuakap enggo me melala ibegikenndu. Mulai dari nasehat Tuan Kali, me bage. Asa gundari kuakap enggo melala. Andena deher cuping e begikenca kuakap enggo lit pasakna pe hitak. Bage ia. Tapi si e pe mungkin lit tambahan bah aku sitik nari. Man anak kami, kurasa tengok translate-nya di bawah ya, kalau nggak pala paham bahasa Karo, ya kan? Nah. Jadi, ada pesan dari Bapak. Satu, dua. Bukan satu, dua. Pertama, kunci kesuksesan itu adalah tahu malu. Kunci bisa kenyang itu nggak tahu malu. Nah. Paham itu? Kalau mau kenyang, nggak tahu malu. Bisa makan di mana pun. Ya kan, orang nggak tahu malu. Kenyang perut. Tapi untuk kesuksesan, satu lagi, harus tahu malu. Ya kan? Berbanding terbalik ini. Kan gitu. Kalau tahu malu, kalau kita rasa kita jelek, ya gimana rupa saya cantik? Gitu. Kita buat, kan gitu dia. Malu kita rasa susah, kita bekerja keras supaya kita sukses. Itu cuman bisa saya sampaikan pesan dari saya. Singkat, padat, dan mungkin nggak tepat. Ya kan? Ya. Satu lagi tambahannya. Permen kami ini umurnya udah berapa tahun? 20? 21. Selama 21 tahun ini. Barung-barung enda. Lebe si hormati kami, kam kalimbubu kami, puang-puang kami, si ngalo ciken, si ngalo belumbas, enda kami bujur kami man bandu, selaku kami anak berundu, Sitepu mergana. Jadi, turang kami Edi, ras eda kami lah ningku. Eda, kagin eda labo-labo en. Nah, jadi kam turang enda enggo njabuken permen kami. Jadi kam pe, ya, kuakin status pas rumah tangga. Ya, kam belajar guna bas jabu, guna mereken pedah bas permen kami si enggo erjabu. Bah perjabunna, ola nari campurindu. Dorong nge-campurindu mengenai ntah lit kari banna usahana, lit senndu, pindona, berendu. Tapi ndai mengenai, ibago kam nakku, bage kam nakku, nindu ola nari ya turang. Nah, jadi, sehat kam jenda nari pudi. Sawir kam metua, penungkunen permen kami enda ras anak kami enda. Jadi, kam pe Sembiring mergana, enda turangku. Nah, enda turangku. Ma, tau kam bahasa Karo, kan? Nah, enda turangku. Nah, jadi kam manggil mamak, Mak. Mamak, mamak. Manggil mamak kam sama aku di tengah. Nah, kita Sengkumbang, tinggal Sengkumbang, Sengkumbang Kuala. Jadi, sesekali kam entah belanja, entah apa, singgah kam rumah. Sa mana rumah mamakku, mamakku, kam bilang. Jadi, itu bisa ya, ya anakku. Jadi kam pe, ya, kam enggo erjabu, enggo pedalan, si ngalo bere-bere, si ngalo ulu emas, karina. Jadi kam bas perjabundu e, ola nari bagi biasa bandu man mamak arah man bapak. Jadi kam erjabu enda labo ate usur erjabu, cukup sekali. Kecuali Dibata nyirangkenca, maka kam sirang ras anak kami enda ras Sembiring mergana. Ande lang ola. Ande sitik nge kari. Langkah ras pe waktu. Ngayak gundari pe ibereken Dibata denga man banta kesehatan. Jadi e kap bas perjabun bere-bere kami ndungi adat suari si sendah. Jenari kami selaku anak beru mindo maaf man bandu kam kalimbubu kami Sitepu. Ntah meja paksa akapndu, ntah guapa akapndu, ntah kurang japa akapndu kami. Terbuka kemungkinan, la tertutup bahwa ajar-ajarindu kami kepudi wari sebagai anak beru, ras anak beru menteri. Jenari kami anak berundu nambah-nambahi ngenca ate kami, perbanken gom ndai ibelasken si perlebe. Enggo cukup belaskenna si ndube. Jenari ning kami man gelarna permen kami. Oh ya, ras anakta, anak kami. Jenda ning kami, kam enggo sah perjabunndu secara agama, ras pe secara adat Karo. Jadi, pertama dulu, siajar-ajaren kena bas agama si enggo anutndu, e kap Islam. Jadi, enggo ndai katakenna ka bahwa, ya, adi enggo kita Islam, pelajarilah sitik-sitik. Ola lupaken. Jadi, itotoken kami ka man bandu, duana permen kami ras anak kami, segelah kena siajar-ajar, ola kena rubat mengenai masalah sepele. Adi rubat pe kena nina tua-tua si dekah, ola kataken man orang tua kena sendiri. Kesalahan istri tidak boleh dilaporkan kepada bapak mama kita. Kesalahan suami tidak boleh dilaporkan kepada bapak dan mama kita. Sudah paham itu? Kalau tidak dilaporkan, sampai kapan pun nggak akan besar persoalan. Tapi kalau kapan nanti ada kesalahan istri, ya kan, kesalahan permen kami, kamu laporkan sama orang tua kami atau pihak kami, cepat itu. Memang dia itu gitu, memang dia gitu itu. Senina. Maka i jenda iserahken kami sada bagian man bandu, emkap anak kami Sembiring mergana. Nah, tandana, enggo seri tugasta pagi bas jabu Sitepu mergana. Labo hanya Sitepu mergana si Tanjung Bale enda. Sitepu mergana enda berkembang enda, japa pe lit, Sitepu Parangoma ena, Lumuntar ena, enda si reheni. Japa pagi lit dahin bas tengah-tengah jabuna, e maka, langa pe pagi kami seh, e lakoindulah. Sipat ngasupndu asa ukurndu. Andai la kam ngasup, erkata kam man orang tua kami. Gelah ras-ras kita ngelakokensa dahin-dahin bas tengah jabu kalimbubuta. Ya, sebagai tandana, sehken. Ya. Kerna si enggo aloken kita dah. Enam tandana. Ini sudah kita sama semua ini. Tandanya sama kita semua dan bertanggung jawab kita sama Sitepu mergana. Ya, sudah tahu kan? Ya. Ya, bujur. Oke, kam tambahi sejak man kami kerna anak berundu, kurang kam komunikasi ras senina suriatndu. Jadi, oleh kerna si enda, ning kami, ya, adi enggo tehndu kerna gua, kerna tuturin sangkep nggeluh bage pe ras senina sembuyak. Enda jalindulah ras senina sembuyakndu, kinirsadandu, gelah teridah bahwa si arah pudi pagi tole lebih mehaga, lebih mehaga bas jabundu. Jadi, adi kudi kenca kurang kinirsadan bas kam kalimbubu kami, jem kami teridah anak berundu kurang beluhna. Labo mbiar kami kataken kalak kami la beluh. Tapi, adi tutak bas kam senina sembuyak, kam erkiteken si perban, si pemeren, erkiteken si pengalon. Enda teridah kecengkalen-kecengkalen. E maka si anjurken kami, bersada-sadalah arindu ras senina sembiakndu. Ia, i ja pe kin kerina sangkep nggeluhndu. Kuakap enggo banci gundari nari, sebab lit denga kal permen kami. Adi kerja bah peradaten enda la erkedung-kedungen. Lit berkesinambungen. Jadi anakku, payo tuhu da kam, kam pe kalimbubundu, denga buhal beluh. Jadi, man ajar-ajarndu denga nge enda kami. Makana, mulai kadi diri nari, seh sagundari, mekakndu latih, pas latih ndai pe da kam, labo kami ngasup mbalassa. Maka tek kami, toto kami, Dibatalah mulih man bandu sekalak, lah sehat-sehat, menambah rezeki, aku da kam labo ulang rana, bersebar bujur. Pertama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, i ja denga iberekenNa kesempaten i bas keraben enda guna pulung bas barong enda. I jenda, tua mengucapkan selamat menempuh hidup baru untuk Dea bersama Kela, di mana membangun rumah tangga itu gampang tapi susah, susah tapi gampang. Tapi itulah yang harus dijalani kalau dalam berumah tangga. Jadi untuk menjalaninya itu harus saling menghargai, harus saling menyayangi, menghormati. Jadi bangun itu dalam rumah tangga seperti yang dibilang Kila tadi. Hidup ini kalau tahu malu enak, tapi kalau nggak tahu malu susah. Nah, makanya untuk tahu malu sama nggak itu kita harus menyikapinya seperti apa gitu. Jadi itulah dalam rumah tangga ini kita harus belajar. Nggak ada selesainya dalam rumah tangga ini untuk belajar. Kami tahu Dea masih muda, gitu juga dengan Kela udah lebih dewasa, tapi nggak ada yang, banyak yang lebih muda, tapi bisa memahami bagaimana arti dalam rumah tangga. Jadi sama-sama belajar dalam rumah tangga ya. Jangan dalam rumah tangga ini besok jangan ada pilih kasih. Nah, jangan ada pilih kasih ke mama yang di Pasar 6 ataupun mama yang di sini. Samakan semua. Kalau mama butuh ke sana, datang ke sana. Kalau mama butuh kemari, bantu gitu. Jadi jangan ada pilih kasih ya Kela sama Dea, baik sama Bibi sama Kila maupun sama Mama sama Mami ya Kela. Mungkin itu juga yang cuman bisa, karena udah banyak tadi pesan yang diterima dari kalimbubu semua. Itu juga yang nanti yang diucapkan. Jadi kami pe ngatakensa man agi kami duana, selamat man bandu, kam enggo pejabuken anak. E maka lit denga kang dua nari anakta si pulin wari si man kerjankenta. E maka bas si pulin wari e pagi, payo kata anak beru ndai. Arih, rarih kam pagi kita, sebab kita nterem nge enda sukut, nterem kang anak beruta. Kami pe labo nari beluh erkata man bandu man anak beru kami, idah kami tangkas kerina kinilatihenndu, baik bas pengkimbangken amak, penduduri belo, bage pe bas kam ngoratken nakan ras pengkau labo kak kami lit kurangna anak beru kami. Kami pe ngataken bujur man bandu, Tuhanlah si masu-masu kerina kinilatihenndu e, sangap kam mencari, sehat-sehat kita kerina. Bujur ras Adi enggo tumbuk kam ras impalndu, ola sirang-sirang. Gelah mejuah-juah sangap mencari. Man banta panjang, maka panjang perjabun. Orang tua. Oke. Iya, kain panjang. Lah panjang umur orang tua enda menjabuken anak perkelangan setengah jabu. Kain panjang, lah panjang umur. Jile kerina pasu-pasuna. Kain panjang kam. Gelah panjang umur kerna pejabuken anak. Iya. Enda pasal 2 nari, ras Kubang nari. kap anak murah-murah, gelah murah rezeki nina. Iya. Lah panjang umur orang tua enda. Oh. Iya. Oh, enda Medan dua, enda mah. Oh, iya, iya. Anak beru enda. Sehat-sehat, sehlah toto pasu-pasu. Ia hari ko kena, maka kita ngerana. Gelah si dungi dahin kalimbubunta. Ia hari ko kena.